Ke ya le dumedisa bana hoseng wa tsela kajeno ka lebitso le matla la Morena le Mopholosi wa rona Jesu Kriste. Amen. Ke kopa ka nako ya jwale ha re tla tswela pele sabateng ya rona e halalelang. Re tle re inamise ditlho tsa rona, re etse thapelo. Ntate halalang ya mosalerato le hodimo, Morena le Modimo wa rona, ke ka nako ena Jehova ha re boetse re itlhahisa ka tlase ho wena le motho ha ntate. Re leboha hobane ho tsositse mme ntate matlohle re bone letsatsi la hao la Sabata. Ka hona Morena, re kopa o tlobe le rona ha re tla ditshebeletsong e sa le hona ditshebeletsong moo o tlobe le rona ntate o fihlele ditshebeletso tse tsa ka jeno di phethetswe le ka nako ena le ntate re kopa o tle tsebe tsa rona re le bana ho utlwa ditaba tseo re tlang ho di fuwa tsa tsela ka jeno mme o tlo re thusa hore ha re se re di utlwile re tle re etse ka tsona re hole re ntse re di hopola ka hodimo tsohle re ya rona le bana ba rona ba bang ba sa tsamayeng ha mmoho le rona phethehong. Ka hona Morena re ipeha ho wena o seng mona lebitsong le letla la Morena le Mopholosi wa rona Jesu Kriste. Amen. Ke ya boetse ke dumedisa hape bana hoseng wa tsile kajeno. Re tlo tswela pele ka thuto ya rona mme yona re tlo e fumana ho diketso kgaolo ya 16 temana ke ya 16 ho ya 40. Sehloho sa teng se re Paulos le Silas ba tshwarwa. Mona re tlo bona moo Paulos le Silas ba etsa ntho tse ntse bohloko tseo ke nahana hore ha hona motho ya di thabelang ha ele haholoholo a sa tsebe hore a ka re o tshwarwa ha entse eng empa ha re tlo utlwa ditaba tsa teng. Ho thwe jwalo ka tlwaelo Paulos le Silas ba ne ba ya thapelo mantsibuwa. Itse ha ba le tseleng ba kopana le morwetsana e mong yo thongwana le moya o ditshila o ka ona beng ba hae ba mo sebedisang ka hona hore ba ruwe ka yena. Jwale ho thwe morwetsana enwa itse ha qala a bona Paulos le Silas fela ya ba o santsa re bana ke bahlanka ba modimo o hodimo o batlong ho bolela ditaba tsa poloko. Aba he sorry morwetsana enwa o ntsa ho elehetsa jwalo a ntsa ho eletsa jwalo a ba setse morao. Ho thi qetellong Paulos ya utlwa ha shika re jwale se ke kgatetse ke motho itse ha sa utlwa go kgatetse ke motho yona ho thola a retelela ka ho yena itse ha retela ka ho yena yaba o re o laela moya o ditshila hore moya o no o ditshila o tswa ho yena yaba o re tswa ha ho yena yaba moya o no o ditshila o etsang wa tswa hang itse ha o tswa hang ho yena morwetsana enwa ho thwe beng ba hae bane bao a neng a ba mo sebedisa hore ba ruwe ka yena ho thwe ba ile ba utlwa bohloko haholo ha ba se ba bona hore jwale taba tsa rona ha di sa tlo tsamaya ka tsela eo re e lebelletseng kapa ene re e tlwaetse. Yaba ke mona moo ba seng ba nka Paulos le Silas ba ba tshwara ba ba isa ho ba ahlodi kwa babusi ba bana ba mehleng eno. Itse ba fihla mono ho bona ba fihla ba botsa ba re batho ba ke batho ba fosahetseng haholo ba ruta batho ba rona ditaba tseo re sa di tlwaelang tse ba kgelosang ka hona re batla hore le etse ho nka bona. Ho thitse batho bana le bona ha ba utlwa taba tsena ya ba ke mona moo ba seng ba tshwara bo Paulos le Silas ba hahola diphahlo tsa bona ba laela hore ba shapuwe. Ho thwe batho bana ba la ba shapa setjhaba se sengata se ya sa ba shapa sa ba ntsha maqeba. Itse ba se ba bona hore ba tswile maqeba ya ba nka jwale ba hlahlela kae toronkong ya ba kwalla. O ko nahane fela ha o so kwaletse toronkong o le maqeba o ile o sa tsebe hore na o kwaletse hobane o entse eng empa he yaba ba kena ka moo ka toronkong ha ba fihla ka mona ho thwe ba la ba laela mo ahlodi molebedi hore a hlaba lebela ka thata hobane jwale batho bana ba kotsi ba ferekanya setjhaba. Ho thwe ba molebedi eno le yena itse ha sa laetse jwalo Paulos le Silas ha ba fihla ba banka o ba kenya toronkong ka hare ka kwana. Ho thwe he ka morao ho mono yaba ha ona bothata bosibu ho thwe Paulos le Silas ba ile ba rapela ba ntse ba bina jwalo ka tlwaelo ya bona mme ha ba ka ba kgaotsa mosebetsi wa bona o motle o wa o etsang bakeng sa modimo ha ba rapela ba bina ba rapela ba bina ho thwe batho bana ba ka toronkong ka mono fihlela ba se bina ba ba entse ba se ba mametse itse ba ntse ba tswela pele ka mosebetsi ono wa bona wa thapelo. Ho thwe mehaho ya toronko eno ile ya sisinyeha ya ba le tsitsinyo yo kgolo itse ba le tsitsinyo yo kgolo ya ba mamati a etsang a buleha mahlahlelana ba tlamme mona matsohong mona le ona a etsa bang a kgaoha itse a keta ho kgaoha ke mona moo molebedi wa toronko ena o thona kgalehile itse ha kgalehile mono ha tsoa phaphama he a fumana hore jo menyako e buleile ho bile o le fifi batho bana ha ba bone to a tshoha haholo a ipotsa re jo nna ke tlo etsa jwang ho itse ke lebele batho bana ebe ho etsaetse jwang ebe ke tlo etsuwa jwang
sa tswile le yena yaba he ke mona moo a kopang le bone itse ke tlo kopa le bone a gantsha a ba bona gore ke bane mo ba ntseng ba ituletse teng ha ona le mo ba ileng teng ha mmoho le batho bana ba bang kaofela o thwe ke mona malang gagola Saule ya hae a batla ho ikgaola molala ona go wa ipolaya bana sa tshwile go jwale le yena o tla etsa ho hong empa o thwe Paulo sula go yena ske ba ipolaya ke gona bana re ntse re le mona kaofela ska ba leka ba ipolaya go thwe molobedi yona o la ya a mmatha ho Paulos a ba fihla itahlela mangweleng a hae mona a botsa rena ebe ke tshwanetse ho etsa bang hore ke bolokehe yaba ke mona moo Paulos ya mo arabang ha o tshwanetse ho etsa ke go fela wena o fetohe o be ngwana wa modimo yaba he ke mona moo mohlanka enwa wa modimo ha ba se ba mo phetetse ditaba tsena tsa hore na o tshwanetse go etse jwang tsa topollo tsa eng kaofela yaba o etsa bang o iphumana a se a sokolohile yena ha mo le batho bohle ba ka hare ho ntlo ya hae mme o ba ile ba etsa bang ba kolobetswa ha ba se ba kolobeditswe he ke mona moo ka mona bosiu bono letsatsi le hlahlamang ho thwe babusi ba la ba romella ho sila ho molebedi yono hore a jwetse Silas le Paulus hore ba entse bang ba lokolohe ba ye hae go thwe Paulus bula re re ke ba ga etsa jwalo ba re tlontlollotse mahlong a batho ba re shapile mahlong a batho ba re kwalla jwale hona jwale ba se ba batla hore re tsamaye ka sephiri ke ba ga etsa eno yona re tlameha hore bona ba tle mona re tlo utlwa taba tsa bona hantle jwale ho thwe batho bana ba la ba nka molaetsa ona ba isa ho ba busi ba fihla bolela batho bao ba re tsena ebile batho ba ne ke ba Roma ho thwe batho bana ba la swaba haholo ha ba utlwa taba eno ya ba itlisa ka nnete ba se ba ikopela tshwarelo ho Paulos le Silas ya ba he ba etsa bang ba lokoloha jwale ditaba tsa ka di mona he ba ratuwa ba ka tsatsing la ka jeno go hore na re a bona hore na ho bohloko ha kae ha o tlo hlokofatswa ka ditaba tsa ntate modimo tse o di buang empa hape ho monate ha kae hore ebe o le ngwana modimo ha o kgaotse ho bua ka ntate modimo ho sa kgathale boemo jwale ho seng hwa tsela ka jeno ke kgola taba ka e kgolo go fela re le bana re se ke ba ga kgaotsa go bolela ditaba tsa ntate modimo ho sa kgathale boemo bana ba bang dikolong mane mo re leng hona teng hohle mo re bapalang teng ga ba yotse ka ntate modimo ba tlo re tsheya ba bua dipuo tse ngata ba ne ba re bo mamoruti re etsa jwang re a ipatla re etsa jwang eno se ka ba o kgathatsa wena tswela pele ka ho bolela ditaba tsa ntate modimo hobane ntate modimo o na le leano ka dinako tsohle tsa ho lopolla bana ba hae ke yena hona tjena Paulos le Silas ile ha o so ho le thata ya ba o etsa bang o boetse wa ba lopolla hape ya ba menyako e etsa bang ya buleha ya ba mahlahlella etsa bang a wela matsong a bona ya ba batho ba setse ba entse ba maketse hobaneng fela hobane ba sa ka ba kgaotsa ho bua ka ditaba tsa mang tsa ntate modimo jwale le ka nako ena ya hona jwale re le bana ha re tsweleng pele he ba ratuwa re hase molaetsa wa ntate modimo nako e dumela e sa dumele modimo yena ke yena a nang le leano hore na o tlo re lopolla jwang mo ebang re ka iphumana satana a batla go tshwaseletsa teng hore re tle se ka re iphumana re hasa molaetsa wa hae ke a leboha ho seng wa tsatsi ka jono ke kopa re ke re inamise nihlo thapelong ho kwala tshebeletso ena ntate modimo re a leboha e ba le rona ntate re sireletse ka dinako tsohle mme ntate matlohle re thusa hore re tle re be sebete re be re tshwane le bo Paulos le Silas re se ke be ra tshaba ho bolela ditaba tsa hao ho dumeleha la o sa dumelehe mme ntate matlohle re dula re matlafatsa ka dinako tsohle kganya ha o se ka tloha rona mme ntate le moya ho hallang ho tataise ka dinako tsohle ho bolela ditaba tse molemo re a leboha ntate hobane o re tsitse ka loka letsatsi la ka jeno o tlo go hlonolofatse bohle le bitsong le la tla la morena le mphutsa rona Jesu Kriste amen